nagtitiwala. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. 91.9 Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Friends tayo. 91.9 Friends tayo. Nukarinta pamanatsu ing amano ning Ginoo yang kayantabe tamo. Ibusnita na lang yun ring kaya katamong Biblia at niyabe-yabe tamong mamasa, makiramdam at manigaral keniking programang Usapang Biblia. Hello, mga pagkatpanapon po karing kay katamong listeners and viewers. Lalo-lalo na po king Facebook, yun po yung programa ng Radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Anong nuka rin makapakiramdam tamo tungkol king amano na ning Ginoo at talakayan pisabyan ding miyayaliwang topic o tema king pamagaral tungkol king Biblia. Yapin po iniing Usapang Biblia. Welcome po king kaya katamong programa at yako po yamong Jess Layug at kaya ko po din ka na akong co-host, partners kining king programa, Brother Boyet Mamukod at Brother Charles Kiason. Abayin nyo kaya po kilob ding meto nga oras sa pamakiramdam, talakayan at kwentuhan. Good afternoon po karing kakaluguran na avid listeners at avid viewers king Facebook Live at miyabe-yabe na pong pasibayo, banmigunam at magaral po king amano na ning Ginoo. Kani pong programa tamong Usapang Biblia. Charles po ini. Maya pa, oras po, kaya kayungan po, kaya kaming kaluguran ming masugid at tagapagtangkilik na ning Usapang Biblia. So ngayon, atsyuta na naman po ngayon, kaya ning bayong season na ning kaya kami Yes. programa. Ne? So na po, sundo-sundo tayo po uling tutong-tuto, iya makasawang pakiramdaman ning amano ning apang Ginoo po. Alright, good afternoon Brother Charles and Brother Boyet. Good Good afternoon po afternoon, among and 4 days to go. for the election. Yeah, malapit na, halalan. So, pakaisipan nyo na po din kaya kayo boto and piliin ng tala po rin ang talagang deserving na po. And sana maging bunga na yun kaya katamong discernment. Ne? Panganita, yung iluklok tamong leader, king kaya katamong bansa, national or local, itang talagang makapagsilbi at aso pa nakatamo yung kaya katamong bansa bantam miyangat at sumulong pare-pareho na po. At syempre, we are now in the new season. Yes, season 4 tana mo. Season 4. Na Okay, so episode welcome. 66. Karakalda na po, api pagkwento. And muli ko lang po i-greet. Happy birthday kong Deo. Alfonso, Happy Papay, birthday, Condeo. Mami Chris. Mami Chris. Yan. Napon mo naman yung mong Lola Monique. Yes, birthday 96 na. years old. 96. Imagine. Hindi, misa iyamong... Wow, 96 na. Wapin, ko po Tira siya pang may gitinalan. Alright. At pangabagya po, basan tayo ing metong at chapter, iba't po king banal a kasulatan at yamong po banggitane po tanong nukarintana pong libro king banala Biblia ne po asukatamo pong pakiramdaman at ita pong discussion king kaduang dake ning programa misunduya po regarding ketang chapter abasan tamo today kaugnay na pamuri ning pamagaral tamo po king Biblia. Yes, at kay iba't tayo pong pekiramdaman ng metong nga chapter, iba't po king makatuto kalibro, iba't king banal na kasulatan, naman tayo po iti at pigo naman, king kaya kayo pong lugar, nung no ka rin kayo man po ngeni, king bale, king opisina o king dalan, no kabang at syuko po king sakin at magbiyahin ne po, kay ba't atin ke pong kutang nga makabasi, king nebasang kapitulo at agkatanda kayo pong makyabe, makibat, kareti ne po. Malyari kayo pong mag-text kay kami, kay katamong text line numbers, Kempong Globe 0915-954-1303
ken pong Smart 0918-351-8282 at ken pong Sun Cellular 0942-357-4268. Pwede kayo rin pong mag-share, kayo pong greetings, comments o mensahe o nung ating kayo pong buring ikutang karen pong numerong arena binanggit na pong among. Makanyan mo naman po maka-live ke po king Facebook kaniti pong kaorasan, malyariyo ke pong alben. Akit ya po ing live video king page tamu inya paki-like, i-follow at i-share ye po ing Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At kareta pong manalben ng ining kaorasan, paki-share ye po ing Facebook live stream tamu at keta pong comment section nung ating kayo pong topic kaburi yung isa-suggest apisabihan tamu kaugnay ning Biblia, malyari ye pong i-comment ka rin at makanyan mo rin pakibanggit yun na yarin po ing kaya kayong parokyang kabibilangan, ban kanita, adinan taya namang maya pa oras ing kaya kayo pong parokya. Of course, magsilbiya rin pong i-follow yung kaya katamong Twitter account, yung kaya katamong username, yapin po yung @radio_ASF o kaya naman po, paintunan niya mo po yung DWBL 91.9 Bright FM. At yung kaya katamo pong Instagram account, yung kaya katamong username, yapin po yung @ASF Radios. Para naman po ka rin bisang pa-advertise, king kaya katamo pong radyo, magsilbiyo pong ipadala rin kaya kayong inquiries, king asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karen naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Arkidiocese tamu, malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905-319-4871. Ang makilagyo pong Joseph Mary Bakay, kabang deta pong BPI at BDO accounts. Maka-flash la po king screen at makabili king description ning Facebook Live karen pong Manalbe Online. Dakal pong dakala salamat, ipamalita taya po karing aliwa pang tao, ay atin tamo pong radyo at atin pong usapang Biblia ang makasawop king kaya katamong bekasal pantayanan, ban kanita po lalula pang dakal ding kaya katamong kakaluguran. Thank you, Brother Charles. At ngayon po sa Jaya na yung sarili yuban, paglamdaman tayo po ing mabasang chapter 1 na po ng Ebanghelyo ng San Lucas na po. Bayo ya pong gospel, ang kaya katamong talakayan, kaniting kaya katamong 4th season na po. At nung ating ko pong Biblia, king kaya kayong pibale-bale, pwede ya pong kwan na natibuklat na ban, ko pong lakwas makataluki, karing kaya katamong pamamasa. Pakiramdaman tayo pong yan ing mumunang chapter ng Ebanghelyo ng San Lucas. Ing maya pabalita agpangkang Lucas. Lucas Kapitulo 1. Kagalang-galang at Teopilo, dakal nalamurin po ding migkapilit sinulat istorya tungkol karing bage may palyari libutad mi. Makayagpang ing karelang sinulat king sinabi dake kami, ding may kasaksi at may naral kareting bage ibat na king kapupurmerwan. Kay bat pong inusisang mitmong kaingatan iting sablang bage, may yapang ko naman po ing sumulat meto nga maayo sa istorya para ke kayo, kagalang-galang at Teopilo. Depat ko iti ba nabalo yung lubos ing katutuan daring sablang bage amituro na ke kayo. Kanitang Herodes, yaingari na ning Judea, at inmeto nga pari amilagwan sa Karyas. Miyembro yaking grupo daring pari ng Abiya. Elizabeth siya lagyo ing asawa na, at iti ibat yaking lahi na nga aron na pari. Ni biebiela deting miyasawa, king mitmong kayapan, king harapan na ning Diyos. Mapamintulang lubos ka ring kautusan, at tuntunan na ibat king Ginoo. O nengelami kayanak uling baugya Elizabeth, at matuwa na lang pareho. Misa na yaldo, ing grupo ng Sakarias yaing makatutok mga siwa king templo. Agpangking kaugalyan na tutukyan daring pari, yaing miswertyan at may piling dulok king insenso, king altar. Inyalino biya king templo ning Ginoo, kabang ding dakalataw nga tsulwal, manalangin laking oras ning pamandulok. Kabudabod, pepakit yakang Sakarias ing angel na ning Ginoo. Makatalakad yaking banda ng wanan ning altar, king lugal nung nurala durokan ing insenso. Misdanyay Sakarias, panakit na king angel at mitakutan niya. O ningana ning angel, Sakarias, katatakot. Dimdam na ning Diyos ingkerang panalangin.
Inya mga nakyang meto nga lalaki ng asawa mong Elizabeth, pamalagyuan mengwan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na. Uling maging marangalya king panimanmana ning Ginoo. Eya minumalak, o nanumang inuman ang makalasing. At mikapmuan niya king banal na espiritu, manibat king pangabait na. Dakala ka ring anak na ning Israel, ding papagbalika na king Ginong karelang Diyos. Datang yang mumuna king Ginoo, masikan at mayupayang antimo propeta Elias. Bana lang pikasunduan, pasibayo ding tata at ding anak. Bantun-tunla ding makasalanan king dalan daring matulid. At ban isadyane para king Ginoo, king balen na pinili na. Nga nang Zacarias king angel, Makanano ko nga balo king tutuyan. Matuwa na ako at antimuri ng asawa ko. Ako'y Gabriel, nga nang may kibat ning angel, makatalakad ko arap ning Diyos, amitubod ka na ko, bansabyan ko, at ipayabot kaya ka iting mayap a balita. O nenge mo pala paniwalan, ing balita ko at tutu namang mapalyari, potang miras na, ing mituldong panahon. Mapipikaw uling kami niwala, manatili kang makapagsalita, hanggang matupad ing pangako ko kaya ka. panenayan deng lumual ding tao'y Zacarias. Pigmulalan danong bakit melwat yang tutu ilubning templo. Inyang linwalya, eya makapagsalita karela. Inya inisip daking menakit yang meto nga bisyon kilubning templo. Uling eya makapagsalita, sisinyal na namo karing gamat na, imburi ng sabyan karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli a balen ay Zacarias. Kalabas daring mapila na yaldo, milam nan niya Elizabeth ay asawa na, at migdaton niya king bale kilubding 5 bulan. Nga nang sinabing Elizabeth, Seupana ko mo rin ning ginuking kapamilatanan ni ting me palyari. Segipana ko king maragula kamarinayan king arap daring tao. inyang kanam na ng bulan Elizabeth, tinubod nening Diyos ing angel Gabriel karin Nazaret, ing metong karing balen na ning Galilea. At inyang balita para king meto nga babaeng birhen, ang makapangakong kasal king lalaking milagyan Jose, ay bat king lahi ng aring David. Maria ing lagyuna, ning babaeng birhen. Dinatang yakang Maria ing angel at ngana. Ing kapayapan manatili kaya ka, ing Ginoo at yuke ka, at binindisyonan na kang emunano. Tutuyang melingas nga sa lubi Maria, uli na niti nga manong sinabi na ning angel, at isip-isipa na nung nanuing kabalduga na niti, nga na ning angel. Maria, kami tatakutan, uling meging malam yalub kaya kayong Diyos. Milamnan ka, at ibait meing meto ngay anak alalaki, at pamalagyuan meing Jesus. Maging marangalya, at mayawos siyang anak ning kakatas-katasan na Diyos. Gawa ni ngari ning Ginong Diyos, antimoy David, ang makatwana. Yaing maging ari daring lahi ng Jacob, king sablang panahon, at eya mapupusing kayariana kapilanman. Nga nang sinabing Maria king angel, Makananong mapalyari iti. Kabang alana ko mga sawa. pekibat na ning angel, Datang yakya kayong banal na espiritu, at lilunga na ka ning upaya na ning Diyos. Uli na niti, mayaos siyang anak ning Diyos ing banal ay anak, amibay kaya ka. Lawen me, Elizabeth, aka maganak mo. Sasabyan daring tao king ene mga anak. Uneng ngeni kanam na na. Agyamang matwane. Uling alang bage a ena papalyaryan ning Diyos. nga nang Maria, Talasuyo na ako ning Ginoo. Marapat sa kanako, antimoing sinabi mo. at likwane ning angel. Eme lambat, ginayakyay Maria, at mamalagwayang minta king meto nga balen king kabundukan na ning Judea. Mintaya king balen ang Zacarias, at dinina ning maya paora si Elizabeth. Inyang dindam ng Elizabeth, impamagmanano ng Maria, ginaloyay nga anak king Atsyana, at ti Elizabeth, kitmuan king banal na espiritu, migsalita yang masikan, ngana, Mapalad ka karing sablang babay. At mapalad dya nga na kami bait keka.
Makanano kung pangain tuliran ning dalawa na kuning imana ning kanakong Ginoo? Uling kabuddimdam ko yung kaya kang pamagmanano, ginaloy nga nakking at tiyan ko king tula. Mapalad ka uling panwalan mo, king ing balita na kaya kaning ginumipal tutu. Nga ng Maria, Ing puso ko pupuriane ing Ginoo. Magsayaya ing kaladwa ko uli ning Diyos sa kakong talapagligtas. Ulingin ako kelingwan, akong maluka ng talasuyo. Manibat ngeni, awsanda kong mapalad ding sablang tao. Uli ning mga ragulabage at depat na kako ning mayupayang Diyos. Banal ing lagyuna, lulunusa na la ding ating takot kaya. Karing sablang mituki-tuking lahi. Inatsyat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat na la, ding mga tasalub, ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la dingari, ibat karing karelang trono, at ding atsyuking kababan, ilang tinas na. Pepakabsya na la ding danupan karing maya pabage, at pepalakwa na lang alang darala, ding mabandi. Ti parana ing penga ko na karing makatwata mo, at di natangya, baneng sopa ning Israel at talasuyo na. Pepakita na neng luno si Abraham, at ding sablang lahi na, king kapilan paman. at tinabaya ng Maria y Elizabeth kilubding atlong bulan. Kaybat na nita minuline. Di natanging aldo ng pamanganak Elizabeth, at beit ning meto ngayon na kalalaki. Abalo daring siping ng bale at kamaganak ing makapagmulala ng kayapan ng Ginoo kang Elizabeth. At may kipagsayalangan kang Elizabeth. May sirkonsisyon ya ing anak inyang walunay ng aldotwa. Pamalagyan de sanang Sakarias ing lagyo ng tatana. O nga ng tinutol imana. Ali, wanin lagyo na. Ngara kang Elizabeth. Alametong man karing kamag-anak mo ang makanya na lagyo. Inya sininyalan ing tata, kitang danong nanoing buri ng ipamalagyo king anak. Menyawad yang apisulatanan ni Sakarias at sinulat na, ing lagyo na wan, mi pamulalalangan. Kanita mo rin may kapanyabi ang pasibayo Sakarias at pinuri ning Diyos. Tibla na langan ning takot ding sablang siping dambale. At mi kalating balita tungkol king me palyari king mabilog a kabunduka na ning Odeya. Kukutang daring sablang may kabalita kaniti. Nano kaya yung paing tungula na ning anak kay ti? Masala king upaya na ning Ginoo at yukaya. Isakarias, intatang nanguan, mikatwan niya king banal a espiritu at nga nang migsalita. Puriyan tayo ing Ginoo, ing Diyos ning Israel. Inatdana na lang kasaupan ding memalen na pinalaya na la. Dinina nakatamong metong mayupayang talapagligtas at iba't king lahi ng David at alosuyo na. Itiyaing malambat na ng pengako king kapamilatan ding banal ng propeta. King iligtas na katamo karing kay katamong kalaban at karing gamat ding sablang masama kay katamo. Pengako na naman ing pakit yang lunos karing makatuwata mo at ganaka na ing banal ng kasunduan. Yaning pangako asinumpa na kang Abraham ang makatuwata mo. King iligtas na katamo karing kay katamong kalaban, ban malaya tamong makasamba kayo, ban maging banal tamo, at maging matulid, king panimanmana, king kekaban nimbiya tamo. Ika, anako, mayaos kang propeta na ning kakatas-katasan na Diyos, datang kang makauna king Ginoo bang isadya mo ing dalanana, at iturume king balena ing dala ning kaligtasan, ing pangapatawad ding karelang kasalanan. Ing Diyos tamo tunay ang mapaglunos at maganaka. Ing munag ning kaligtasan ipaslagne kay katamo. At iba't banwa sunlagya karingatyo king karalumduman. At karingatyo king lilong ning kamatayan, bang itunto na katamo king dala ning kapayapan. At di nagulya ing anak, at sinulong ya pa mikakatawan at espiritu. Menuknangan niya king disyerto, ang gaking panahon na linwalya, ban pakilala ya king Israel.
Okay, so tuloy-tuloy tamo po king kakatamong programa. We are still king first part ning kakatamong usapang Biblia ne po at dapat mayari tamo po ng alas 5 kanini ne. Uli nga tintamong live streaming kitang 450th anniversary ne Brother Charles ning pisamban ka rin king Lubao. Okay. Congratulations ne katuhanan na pala ning Yes. pisamban ka rin king Lubao ne. And I think it's one of the first Yapin natin churches. primerong dili mo. Yeah. Okay, good. Oldest. So, yeah, we are moving to another season, Brother Charles and Brother Boyet this afternoon at umpisan tane in season 4. Okay? So, ayari tane last episode in Ebanghelyo ng San Marcos and starting today, reng damdaman tamong chapters, makwano man king Ebanghelyo ng San Lucas. And I am sure po among excited na la naman po rin kakatamong listeners and viewers for this new season. Bali pang apat ne po ni mong kareng tatalakayan o Right. telakayan tamo pong Gospels. Ayari tano pong tisabyan chapter by chapter ding Ebanghelyo ng San Mateo, San Juan at San Marcos. At ngayon naman po in Gospel of Luke. Wapen ne, etamo po mong ne, kapansinan, lalabas in panahon, imagine brother, may ka 66 episode tanari po, which is equivalent to 66 chapters. Apeke rin naman tamo iba't kim banal a kasulatan, particularly kareng ebanghelyo king bayong kay mong tipan. At mong nanula po ring contents na niting chapter 1 ng San Lucas. Well, reng importanteng laman na niting chapter, Brother Charles, na mumuna pinitang pamukulatay manu o itang preface. Ne? Kadua, itang pamipabalo tungkol king pangabait ng wanamaminyag, katlo itang pamipabalo king pangabait ng Jesus, kapat ing pamandalo ng Maria king kayang pinsan ni Elizabeth, kalima, itang pamamyan ng kapurian Maria, and panganam, ing pangabait ng Juan Bautista, and finally, itang ulan ng Zacarias o yung ausantamong canticle of Zechariah. Lupang familiar la po ring kwentong aren mong kaya katamo uling mababasa la po rin mong ng simbambengi ne Yes, po. Wapen, Brother Charles ne, although mong malambat pa naman yung Paskong pabangit, pero manyaman la pong kayan mong babasa na't pagirandaman dening a kwento. Very interesting la po agyang kareng anak amalati. Pero pansinan mo, Brother Boyet ne, and Brother Charles, sa tinyang paunang amano, ing Ebanghelyo ng San Lucas. Ito nga pansinan nyo, at maka-address siya ini kang Teofilo, no? Ninoy ning Teofilo ini, tamo naman sigurado, and he could be an individual person o pwede yan namang collective, ne? Uli kimbri ng sabyan ning lagyong Teofilo is friend of God, no? So it could be referring to anyone who considers himself as a friend of God. So pwede po mong agyang nino po ne. Pwedeng i-brother Boyet Yes, ne po. so tamo. Ring readers niting ebanghelyo o ring kakatamo pong avid listeners and viewers. Alulugod king Dios at tuturing deng kaluguran. Posibleng ining Teofilo, metong ya pong Roman government official or anyone who is a friend of God as the name suggests. Ne po. Yes, Brother Charles. Pero inyang sinulat ng San Lucas in kayang ebanghelyo, yaman, ne? Aware yan na hela original kaya ding sources na, ne? Tatanggapan na king marakal no reng minunang sinulat tungkol king meging biyan ng Jesus, no? Halimbawa, ang yang ding scholars magagrilla na minunayang misulat ing ebanghelyo ng San Marcos, which we have studied already before. At ginamit niya namang San Lucas in Gospel ng Mark as a source, no? So maliban king ebanghelyo ng San Marcos at yung pangaliwang minunang misulat, mag-exist, no? Mag-exist ng biographies tungkol kang Jesus kanita. So ring Kristiyano kanita, Brother Charles, ne? Inyang panahon ng San Lucas, well, atinong access kareting writings areni at knowledgeable nala naman about certain information about Jesus, ne? Either through oral accounts, amipasa karela from the original disciples of Jesus, syempre, o karetang minunang misulat a biographies ng Jesus. Among, deta po bang kayi, aman yung original disciples na pong kayi, Jesus mong, ilapin mo ba retang kayi ngayon mong, apostol na? Yeah. Yes, Brother Boyet, ne? Ila ding minunang may kasaksi kang Jesus, kalupadareng apostles, palagi ng kayabe Jesus kanita,
king kayang public ministry. That means mong ing ebanghelistang San Lucas, aliya po kayabe karetang ausandang eyewitnesses na po karetang events amilyari manibat king umpisaning ministry ng Jesus. Baka nanuya pong mebuo ing ebanghelyo na mong. Well, abanggit ko pinandin na dakalya ginamit sources San Lucas. Mapalyaring abasa na laretang accounts dari Mark ang papay Matthew, ne? Inyang pigsikapan ng mamiyang third account, mas komprehensibo at mas organized, no? Mas maayos. At talagang kinwento na iba't king annunciation ng John the Baptist, ang king pamaitas na banwang Jesus. But this is as far as the gospel is concerned. Ne? Pero, tanda ng tamo, nung balikan talo at aminuna tamang pegaralan kanita, this is just the first volume ng Ebanghelyo ng San Lucas. Uli nga niya pang karugtong ini. Yapining second volume ng Saint Luke, which is the Acts of the Apostles. Okay? So, diri na nakatamang masanting presentation tungkol king istorya ning kekatang kaligtasan, manibat king pangabait ng San Juan Bautista, misinduya pa ini ang king Acts of the Apostles which ends in Rome. So muna, ay nga pala mong, pera makabaya pong dili ing sinulat ng San Lucas kumpara po kareng aliwang evangelista ni mong. That's right, Brother Boyet. It is a 2-volume work, no? Pero mag-focus ta pa kining first chapter ni Brother Charles. After the preface, damdaman no abasa tayo in announcement of the birth of John the Baptist, no? Pero bayo tayo isanduyin ni Brother Boyet, ibyan pa among Brother Charles, ding makapanayong katang para karing kaya katamong avid listeners and viewers. Salamat po among at reni po rin kaya katamong kutang, ibat po ketang dimdam tamong mumunang kapitulo ng din ibat king ebanghelyo ng San Lucas. Ing mumuna po, nanuya lagyo ing asawa ng Elizabeth, a miyembro ning grupo ring pari ng Abiya. Nanuya lagyo ing asawa ng Elizabeth, a miyembro ning grupo ring pari ng Abiya. Ating kadwa po, nino ing minta king bale ng Zacarias, bandina ng Maya Payoras i Elizabeth. Nino ing minta king bale ng Zacarias, bandina ng Maya Paoras i Elizabeth. At malyariyo la pong ipadala rin kaya kayo pong pakibat, kareni pong makatuking text line numbers. Karing Globe po, 0915-954-1303. Karing Smart po, 0918-351-8282. At karing Sun Cellular po, 0942-357-4268. At syempre, kareta pong Manalbe, king Facebook Live, keta pong comment section, malyariye pong ibili ka rin ng pakibat yo o mensahe yo. I-type ya mo po yung kaya kayong pakibat, kayabe po yung kaya kayong lagyo at address o yung kaya kayong parokya, ban ma-recognize ko po. Okay, so kikatamo pong pamagbalik, isundo tayo pa rin po yung kikatang pisasabihan tungkol kining first chapter ng Ebanghelyo ng San Lucas ne po. Pero bayo po ito, pagramdaman tala pa mo po, ding mapila na paganaka ating kantang Children of Light and of the Morning. Eko po mama ko, may babalik ka pa po ing Usapang Biblia. Ako po si Ernesto Salvador. Kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako nakakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sa linggo kong ininom, guminawa naman ng pakiramdam ko. Kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Magbalik ya po ing usapang Biblia kani pamurin po king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM at dimdam tayo po ing dake na ning kantang Children of Light and of the Morning. At atsyuta na po kening kaduwang dake ning kakatamong programa nung nuka rin po misunduya ing discussion patungkol po kening mumunang kapitulo ning Ebanghelyo na pong San Lucas at pasibayo po nung bisa ko pong mangutang makibat po karetang questions tamo this afternoon mag-suggest topic kaburiyo pong pisabyan tamo kaugnay ning Biblia mambiyang comments o greetings malyari ko pong mag-text kaya kami karing Globe po 0915-954-1303 karing Smart po 0918-351-8282 at karing Sun Cellular 0942-357-4268. At syempre po karetang Manalbe online kayong Facebook Live ne po. Ketang comment section. Malyari kayo pong mag-message ka rin at pakishare yun niya rin po ing Facebook Live tamo this afternoon. Banlakwas la pong dakal ding akayabe tamo kening pamagaral king Biblia. At kayabe na pong Brother Boyet, babyamiya pong pasibayo kaya kayo, yamong Jess Layog. Thank you very much, Brother Charles. And again, welcome po king second part na ning kakatamong programa niya po. At nandin, king mumunang daki ning kakatamong programa, apisabyan tayo po itang paunang amano or preface ning Ebanghelyo ng San Lucas. Ne? And nung apansin nyo, right after that, tukin na po itang kwento about the announcement of the birth of John the Baptist. No? By the way, Brother Charles and Brother Boet, ne? Miliarity at a definite time in history. Ne? Panahon ng Herod the Great. Kilala niya pa yung Herod the Great? Opo mong, ne po, iya po ing ari na ning Judea, kanita pong mibayit ya i Jesus. He ruled the territory with Roman approval, ne po, at dakalya po patalakad mga santing buildings kanita. At mong bala mo ata iya mo naman ning pepa massacre karetang inosenteng anak kanita. Correct, no? Tutoy itang sasabihan mo, Brother Charles Morin, ne? He's actually a great and prolific builder, ne? Herod the Great, yeah? Yung pepa renovate king templo karin king Jerusalem. Kalipaning sinabi ng Brother Boyet, iya ing pepa pate karetang marakal bingot, and he's known to be brutal king, no? So pepapateneng metong karing asawa na at atlo karing anak na. Ay mong ne, sobra naman pala kakain ng giyawanan ni mong ne. Sobra ka brutal po mong na anya po i-Herod the Great mo mong pelaro deng miyembro da reng pamilya pepapatena. Ing bali pe kasetting na po niting mumunang kwento king chapter 1 ng San Lucas mong at sula po king templo ne po. Yes, no? Ating neto nga pari. Kilala siguro rin, yung lagyo na Zacarias, ne? Ating asawa na, yapi ni Elizabeth. Pero, pareho lang mayap at makatuliran din ng may asawa nga rin, mapamintula king nga pong Gino. Mupin, alalang anak, waling baugya, Elizabeth. At kaugalyan da kanita ding pari king templo, ingating mitutukan mandulok insenso karela. By the way, ne, ding pari, iba't laking linyada ring saserdoti at ilamu kabud ing makapag-serve king templo. Mong, during that day po kanita, marakal na rin kay pari kanita. Marakal na, Brother Boyet. Halos balang banwa, darakal na rin bilang na rin pari kanita. Ne? Sabi na during the time of Jesus, hanggang ka ng mga 20,000 na pari at tinla. Karakalda po mo. Yeah. Sana makanyan mo naman po kareng pari tamong Tinang mordin kayo, by June. Lakwas mo naman sanang miraragdagan at darakal ding ma-ordain tamo pong pari. At deng interested pang lungub king seminaryo, ban makibat king awos ning Diyos, ban maging pari na mong. Wapin, yang palagi tamang pangadiyan, ing dakal pa, ing bokasyon, king pamagpari, pero kanita baloyo, king sobrang dakal na rin pari, naman pwedeng agnan lang mag-serve. So one at a time la, inya makanyan lang mag-draw lots to determine nung nining mitutukan. So nung mitutukan na kangeni, malamang malambat pang panahon, ing panayan mo, ban miyulit ka pang makapag-serve uling king keraklan da rin pari kanita. So bali, inya mong, swerte na namo po nung mumuna lang, may tutukan, mandulot insenso kanita ne. Yes.
Inya, it is truly a privilege na midinan kang chance makanita. That is why Zacarias, this could be a biggest event of his life, no? It is once in a lifetime opportunity, no? Siguro excited yung mga asaksiyan at aranasan ng pakiramdam milapit o lungub ket ang ausandang Holy of Holies, ne? Perhaps he was even wondering nung naning special revelasyon ng apong Ginoo kaya ka rin, no? O kaya, pwedeng out of curiosity, mangutang-ngutang yarin siguro sa Zacarias, karing kayabian ng pari, nung nano ing experience inyang ilang mitutukan. Okay? So, mika unique spiritual experience laba when they ministered before the Lord, ne? So we can imagine nung makanano yarin ka-excited Zacarias to perform that role as a priest, no? That is to offer the incense which is a once in a lifetime opportunity. Ding pari mong ila mo puring pwedeng lungub ketang sagradong lugar ita nung nukarin la po maginsenso ne po. Nukarin la po kanita mong den tao. Yeah, kabang dudulok yung incensing pari, Brother Charles, ding tawat yun naman king kilwal, no? Hundreds of people, makadukula, makasiklod la in silent prayer. So, bali mong, piyapakit siya po kaya itang anghel, ketang altaranong nuya mag-insenso. Yes, pepakit siya kaya ing metong anghel kimbandang wananing altar, Brother Boyet. Siguro, makapiyak yaman mata, inyang manalangin niya Zacarias, may kabuklat na ring mata na ikit niya ing anghel, no? At syempre, may takutan niya, na? He was troubled, pero yung sinabi ng anghel kaya, tatakot. Do not be afraid. Siguro mangutang yaring king sarili na, makanini ba talaga yun Ren kaya minuna ka na kung paring mitutukan mo naman dulok insenso, makanyan mo rin kaya ing meging karanasan da. Nano mo po kaya mong ing panalangin ng Zacarias keta pong oras sa ita ne po. Keta po kayang oras sa ita talagang penalangin ng mikaanak lang Elizabeth? Well, sasabihan na ning chapter 1 tamo, itang dimdamtanan din from St. Luke, king dimdamtamo, na dimdam na ning Diyos ing kayang panalangin. Inya, mga nakiya ing kayang asawang Elizabeth at pamalagiwan ning Juan. So, baliking kaida na mong, katwada na po mong, kaibat mong, bahugya pa Elizabeth, magasala pa pong mikayanak. Yeah. Ingaman nun kayo, Brother Boyet, ditang imburi mo nga balo nung ela pa ba big give up king pamanalangin da, samantalang king kabilyan da, imposible nung mikayanak pin naman, di ba ri? So, pota, aliwan actually, yung priority da, o kaya, yung pangadina na mo, aliway itang pansarili mo. Noon itang kaligtasan ning karelang balen Israel, ulibalo tam, that time, magulo, Nung sakaling mag-give up na la, kitang pamanalangin dang mikayanak, dating niya sao, pero in Diyos ay give up karela. Okay? Uling ating niyang planning nga pong Ginoo. Mong bayuya pa po mi bait Juan, milagyuane po Yes, may palagyo niyang Juan, agpangking sinabi ning anghel, di ba? Their son, John, would be especially consecrated to God, all the days of his life. May kapnuan niya king banal espiritu even while in the womb. So, in kayang misyon niya, piniingisa siya ing dala ning Mesiyas by turning hearts to God. Inyang tinggap ng balita ng anghel, makapaniwala. Aliway tang, bisang maniwala. King pakiramdam na, ining dimdam ng iniking anghel, well, it must be good to be true. At bisang mag-expect, maragul, ban kanita, niya mo siguro ma-disappoint. So, bali mo ang ining dadala ng balita ng anghel, kaya karela, may piyang balita karela tamang I guess so, Brother Boyet. I'm sure for Zacarias, this is a good news. Diba? Imagine, aliwa mo, itang mikayanak kiya, itang ing anak kayo ni, he would have a significant role in God's plan of redemption. Good news niya ing dadala ning anghel, inya dening taong pinili ning Diyos, tutulang instrumento, ban matupad yung plano na ning Diyos, okay? So, nung alayo Zacarias, alangwan maminyag. Nung alangwan na maminyag, alang mag-announce king panyatang ning Mesiyas. Nung alang mag-announce king panyatang ning Mesiyas, kitang ula tungkol king panyatang ning Mesiyas, king matuang tipan, aliya matupad, okay? So, at nung deti ela matupad, na-fulfill Jesus iti. At nung na-fulfill iti, then Jesus did not complete God's plan of redemption. Anya pong mumuna mong po makapaniwala Zacarias
And he paid the price for his unbelief. Ne po uling may pipiya po mong. Away makapagsalita ne numbaga manahimik ya pa at pigunam-gunama na siguro ing mga palyari. So siguro mong ne, malamang mi palambat siya po Zacarias ka rin mong ne, king kay po, templo, bayo ya linuwal karen pong kay tao. Mhm. Right, no? Definitely ding tao panayan day Zacarias, ban lumalking templo. Magtakalaw at kalawat bayo linwalan eh. So kaugalyan da kanita, kaya rin ng mga di, agad ding lumal to assure the people that he is okay, no? That he had not been struck dead by God, no? Inyang medeleya Zacarias, medyo, kinarugnoring tao, ne? Bigagan na kanala, uling manaya laking kilwal. Kaso inyang linwalya, aliya makapagsalita, no? He was supposed to stand on the temple steps, ne? Overlooking at training crowd, baniyapse itang priestly blessing ka ring tao. But, Zacarias, makapagsalita. Sisinyal niya mo po mong karenggamat na banayap sena ing buri ng sabyan karela. Anya, mo rin po ala ko kareng tao na isipan da na baka atin niyang ikita vision karing po king kilub na ning templo mong. Siguro mo, nung ngeno po yun na siguro kay milyarian mo, po ta isipan da po menunu, yan po ne. O kaya atin niyang ikit pangkaraniwan inyami pamulala at may pibiya. Yeah. Malagwang salita, may bukto si Elizabeth. Ne? Palagay ko, naman siguro sinalikot ni Elizabeth and she probably lived a normal life. Uli mo siguro mong ne, kasi mong, di po kasi ngaliwa mo ne, uli mong kain nala, matwa nala mong, at may buktot siya pa mong, marinela pong, pakit ela po bisang, pakit ka ring tao. Yes, no, lalo na nung at yunoking menopausal stage, di ba? Pero I believe, no, the coming of John, panyatan ng Juan, kareng ni asawang Elizabeth, ang pay Zacarias, it is more of a blessing than a cause of shame, ne? Regalo niya pamurin ng Diyos, iti, no? Karela. And another good news, aliwa mo Elizabeth ng nilamnan. Kay ba't din ka na mabulan, pamyari ang misyon ng anghel. Uling iya mo naman yung migdalang balita kang Zacarias, no? Iya mo naman yung minta, kaya tameto nga village, karin king Galilee, no? Keniya mumunang beses may sambit laing Nazareth, by the way, no? It was not even mentioned in the Old Testament, ining balen na Nazareth ini. So siguro talagang insignificant siya itang lugar laitan, But Jesus would forever be identified with this place. Sabi dapin kanita, ing Nazareth, kaluluyang lugar, and Nazareth had no good water supply, ay impressive lugar. Ing memisita na naman po at migdalang balita kang Maria, yapining anghel. The angel Gabriel announced the birth of Jesus. Nemo. And that time, tanda ng tamo, tinong pitang wanan kasal, Dios Sempoy Maria. Kanita, ating, atlong stages, king metong nga Jewish wedding, Mumuna yapin itang engagement, And what is this engagement? It is a formal agreement that was made agreement made by the fathers, no? Dening pengari, Kadwa yapining betrothal, kani atinang ceremonias where mutual promises were made, At katlo yapin itang marriage. Mga pabanwa kay batning betrothal, potang datang na itang bridegroom kimbalening bride, ketang expected oras o panahon. Okay? Potang betrothed na lading adwang tao, tanda ng tamo, tinalang obligasyon of faithfulness, no? Ati Maria, birhen niya pa kanita, he never had sexual relations with any man, no? At king pangading Hail pangading tamo, pangadyan tamong Hail Mary, masasabi ka rin itang mipnuya king gracia, no? Tutuyang melingas nga si Maria, uling may surprise siya kitang dimdam ng ama ng iba't king anghel. So milamnan ka nga natibait me, ingmeto ngayon na kalalaki at pamalagiwan meng Jesus. So the focus here is not really on Mary, but on a son, a mayawos Jesus, no? Maging marangalya at mayawos siyang anak ng kakatas-katasan a Diyos. Mong, inya po pangkay, sinabi ng mama ka-Mary na makananong malyari ini. Samantalang ala na ako mang asawa. Mong, bali palagay ba, this is a sign of
resistance king pamanagkat na nin Diyos kaya? Actually, that reaction is logical naman. Ang giyang kanino na sabihan nito, Brother Charles. Lalo na King Birhen. No, nung Birhen ka pa at ala ka pang asawa. But this was asked in wonder-filled faith. No? At may kibat si Maria agreeing with what Gabriel said. Sabi na, talasuyo na ako ng Ginoo, marapat sa akin na ako ang timoy sinabi mo. So yun ay kailangang makipagdebate king maestro, no? But to accept what he said, no? He responded with an affirmation of faith. Ini po mong ing ausan da pong fiat of Mary ne po. Positibo yang mekibat i Maria king panagkating Dios kaya ban maging induna po ning talapangabus. And another interesting encounter, no? Which you are familiar also, the visitation of Mary. And this is the second joyful mystery, katang pangadyan tamong banal na rosaryo, di ba? So, dimdam ng Maria, king Anghel, king impinsan ng Elizabeth, milam na niya naman. Inya, iglakbe yung mara yung distansya. Imagine, iba't king Galilee, papunta king bulubundukan ning Judea, baniya paning kayang pinsan. Siguro isip na rin Maria na king sitwasyon ng Elizabeth, iya ing mas makaintindi. Uling nung ding aliwang tao mo, puta nano pa yung karelang isipan. Yes, mong, sa bagay mong ne, ninupin po kaya yung agad maniwala king katuwanan ng Elizabeth, may buktut siya pa. Mekad mong, marakala pa po rin mag-marites kayo. Yeah, pisasabihan tanin Pero king pamagmanano ng Maria, king kayang pinsan, na milyari, linundag yung anak king atyanan. So you see, epaman mi babay ti one, at inang spiritual awareness at mag-respond na king espiritu ng Diyos. At pamurin po mi babait i Juan at makapagsalita i Zacarias ne po. Pero i Elizabeth, peniwalanan na itang sinabi ng Diyos kaya kapamilataning anghel, anyang atsuya king templo. Anya po kasi nga atsuya king templo i Zacarias, sinabi ng Gabriel kaya na ing maging anak da, yaing magsadya kareng tawo para king panyatang ning Ginoo. That's right, Brother Charles. And this faith was in Elizabeth. Why? Because she was filled with the Holy Spirit. So, ding pangako ni nga pong Ginoo, dakatamo dapat gawang pate-pate, no? They should never make us passive, no? We should seize them by faith. Anya mo, ang pangaras po king kasalpantayanan, alimiya mo rin po atalwi Elizabeth at mong pinuri niya rin po Mama Mary. Yes, so inyang inaffirm ng Elizabeth, Maria, Maria naman, pinuri nga pong Ginoo, kapamilataning dalit. So, bali, aping initang ausan tamong kaya mong Magnificat. And familiar tamo nga yan, Brother Boyet. Itang Tagalog na niyan. Yapin itang palagi tamo rin kakantang, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, no? And these are words coming from Mary. Actually, ating niyang hawigin ni kitang dalit na mayakit mo naman, King Old Testament, itang dalit ng Hana, abasa tamo King First Book of Samuel, chapter 2, verses 1 to 10. So nung makanyan po mong inspired yarin po king matuwang tipan, ining Magnificat ng Maria ne po. Buri na po bang sabyan, i Maria, posibleng abasa niya rin po in Hebrew scriptures mong. Yes, here it would show na may itong niyang babae ng ating belwan mo naman at posibleng may garal mo naman king amano ng Diyos si Maria. And the scriptures were on her heart at linwaliti kapamilataning pamagdalit na. No? She is also well-versed in scriptures. No? At iting dalit ng Maria, it mainly celebrates in kayapanan ng nga pong Ginoo, in katapatan at tupayan ng Diyos. In tiwala ng Maria at yung Diyos, and it was rewarded. No? Kaybat na yung pisyag Maria in kayang Magnificat, tuki na itang kwento ning pangabait ng Juan Maminyag. So, king pangabait na pong Juan Maminyag mong lupang, dakala po rin metula mo naman. Right. And many rejoice at his birth. Kalupan nga kaugalyan da rin Hudyo, Brother Charles kanita, potang ating mibabait, at yula rin kaluguran, ating local musicians sa mititipon-tipon, malapit kimbale, potang i-announce na ing anak kami ba'y talaki, tugtug no ring masikandang musicians at there will be rejoicing. No? Pero nung babahay,
Manahimik la rin musicians at mako na lang pasyok-pasyok. So balano mo ang lupang mas bigdilya po ing mumunang anak alalaki ne. Bala mo pala rin Chinese mo naman mas special ing treatment da po kareng lalaking mibabayit. Anya burida po ing lalaki mong ban ating manyunduking lahi at king lagyo ne po. Anya expect da po reng tao ing ibyen ng lagyo king anak is Zacarias Jr. ne po. Yes, okay. Actually, din mi asawa, baluda na nung naning palagyo kaya, agpang ketang sinabi na ning anghel, di ba? Inyang yang mag-expect la ring tao na itukiya king lagyo ng Zacarias ing anak, pero mitok yan ita. Ing sinulat ng lagyong Zacarias is Juan. At lawen nyo naman, inyang isinulat ne itang lagyong Juan, biglayang may buklat as bukat ne kapanyalitaya at pupurya king Diyos mo naman. So bawang ne, bala mo po naman mameri mo naman mon anyang pinurine in Diyos kapamilataning kayang magnificat. Correct, no? At inindalit ng Zacarias, Brother Boyet, yapin itang ausan tamong Benedictus naman. Eh? At ding mumuna ng amanong Zacarias, well, they were words of praise to God, no? Sani katamo man ni Brother Charles po tang kabuklat tamo sa book, ding abak, kagising tamo, pupuri tamo naman, kaya nga pong gino, akit tamo kanin na meging bitter. Zacarias, bistaman may pipiya. It made him even want to trust God all the more. Imagine, he was filled with the Holy Spirit, Zacarias. Pupuri king Diyos, and God was present for Israel, nalakalingwan ning Diyos. And this is spirited, inspired prophecy. Uling imumo ng focus ning prophecy na yapining pamibabait Jesus, aliwa man in kayang anak iwan, Jesus is the one who saves us from our enemies, no? So, bala mo, papalton na papasinag na ni Jesus Kenny, and He's the one to remember the covenant, no? And this is a song of salvation. Bala mo po, advanced thinking niya po Zacarias ne po mong. Ne pamanbalong Zacarias Jesus, pero makapatungkol ne po kaya ing sinabi na, he seems to be already passionate about Jesus. Yes, Brother Charles, no? Pero after the initial focus on Jesus, ing Banal Espiritu, it led Zacarias to speak about his own son. So ngayon naman, magsalita naman tungkol king anak na, tungkol king maging kapalaran at role ning anak na, ing labaning amano na, at ing maging lugar ng wan king magligtas ng plano ning Diyos. Okay? So iwan, metong yang tunay propeta. And John would teach and give knowledge of salvation to God's people. No? He will give light to those who sit in darkness and would guide people into the way of peace. And of course, itapuntauling statement ning chapter 1 ng San Lucas, papasyag na king Juan, dinagulyang sinulong king pamikakatawan at espiritu at menuknangan ya king desyerto. O yan po, Juan Bautista, amibayit makapauna kang Jesus, banyaing magsadya king dalana ning Dios. Salamat po mong, Kenny Tane Pamu pupupusan, in kakatamong episode this afternoon tungkol king first chapter ning Ebanghelyo ng San Lucas. Excited na ako rin po mong kareng susunod pang episodes, anong nuka rin talakayan tala, ring miyayaliwa at interesting accounts king Ebanghelyo ng San Lucas. At mag-break tapa mo pong bagya at palabasan tayo po ing dake na ning kantang Magsiawit sa Panginoon. Kasabay ng pag-init ng panahon, ang pagtaas ng presyo ng kuryente, mainam na lagi nating isaisip ang mahusay na paggamit ng kuryente at ang pagtitipid nito. Isang paalala mula sa Angeles Electric Corporation. Magsiawit kayo sa Panginoon. Hallelujah! Magsiawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang mga anak. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan.
makiramdam kayo pa mo rin po kani king Usapang Biblia, kani po king radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At ngani po basan tala din kaya kayong pakibat karengkotang tamo, makanyan mo naman po, dening aliwayo pa pong messages, pepadalayo po kaya kami ngani pong episode na po. From Coronada Yumitra, hello po among Jess, Brother Boyet. Kumusta po kanu at may Maya po. pagatpanapon? Thank you po. Good afternoon too. Makanyan mo rin po kang Winnie Lopez. Keep safe po kanu and God bless. Happy viewing to Edna Quinto, kang Adela Obhaan. Hello po. At makanyan mo rin po kang Agnes Evangelista Sarmiento. Agnes. At kang Net Dimalanta. Singnet. Kang Elnora Kudja. Hello At po. kang Lota Garcia. Hi. Take care and stay healthy lagi. Thank you. Kang Esther Pagco Alfonso. Hello Mang Esther. Happy birthday. Kang And Kodeo. Ikoronada Yumitra Meki Batyapu, Zacarias at Maria. Makanyan mo rin po Ilota Garcia. And then Inet de Malanta, Zacarias at Virgen Maria. And happy viewing po kang Alma Luges Serrano. And the Agnes Evangelista Sarmiento, Zacarias and Virgin Mary. And then we have Mila Beroy, Zacarias Mila. at Maria. Winnie Lopez, makanyan mo rin po yung pakibat na. And then Alma Luges Serrano, Zacarias at Mama Mary po yung kayang pakibat. And happy viewing to Emelita Espiritu. At makanyan mo rin Adela Obhaan, Zacarias at Maria. Pids Jimenez, Ma'am Pids, Zacarias thank you. at Maria. Happy viewing po kang Linda Manalo, Amanalbe po ibat king Good Shepherd Parish king Yay! Pandakaki, Mexico. Nepo. Ayan. At magpiestala po kanong Happy May 8. Fiesta, yes. So, Sunday. And sakto mo naman Mother's Day po kano. Greetings Correct. po kano kang among Arnold Rivera. From Lota Garcia, happy fiesta po king daratang nga Sunday king Good Shepherd Parish, Bulaon. Bulaon. Wow, Good GSP. Shepherd Sunday. From Pia Bie Lerit, good afternoon po. My father, who is 97 years old, never fails to listen to you Oh, thank at you. Bright 97, FM ha? every day and to this program. Listening to his radio all the time. Ayan. Kumabay Dakal pa pun sana dakala. bien eh. Salamat, Nepo. At kot nan tayo pong yamong nung ustula po ring pakibat tamo. Tagal ko Nepo Cristel Relos. Yes. And kang Kiao Elaine. Dakal pong salamat Ate na pong Elaine. among Jess. King Ate birthday Elaine, ng tumapon. Imang Monique. Ayan. Ay, yes, Elaine, Apong salamat Monique. po Ate Elaine. Happy birthday na po, 96 years old yan naman ni Apong Monique. Apong Oo. Monique. At sige po mong, lawan Sige. tapo nung ustula Okay, rin. balikan talo po rin kaya katamong kutang nandin na. First question, nano yalagyu ing asawa ng Elizabeth ang miyembro ning grupo ning pari ng Abia? The correct answer is Zacarias, no? Pangadwang kutang, nino ing minta king balian ng Zacarias, bandina ng Maya po oras i Elizabeth. Impong gustong pakibat is Maria. Maria. Okay, so congratulations po. Maya po oras, karin pong ega-naga ng mekibat, karin kaya katamong kutang niya po. And I guess, ustulangan din karelang pakibat niya po. At malapit na po yung oras at pinapinandit po kanini, magmika live streaming po king maganap misa karin king Lubao niya po in celebration of their 450th anniversary king pangatatag na ning Arrival na po. ng arrival of Christianity, king yes, Pampanga, in Pampanga. Okay, very historical yan po. Ne? Siguro pupusan tayo kapamilatan ning Okay panalangin. po. Ne? Kilagin ning pampo ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos ming malugod, pasibahyo, peparamdam yu kaya kami, kaya kayong presensya, kapamilatanin kaya kayong banalayamano, lubos kayong pasalamat, king alang sawa yung pamanantabe at pamamiyasikanan at inspirasyon, ban manatili kaming matatag, king kaya kaming biye. Lalong-lalo na, king kaya kaming biye, kasal pantayanan. Ikagino, ing sibol ning sablang kalam, ikaying magdalang kapanayan at kapayapan, palagi po sanang bubuklat, din kaya kaming puso, ban mabiyasang makiramdam, at palaging makasadyang tanggap, king kaya kayong amano. Pakabsyan nyo kami po, king kaya kayong banal na salita, at gawan nyo kayong instrumento, bani pasyag at apalaganap, king kaya kayong lugod at maya pabalita. Mayakit sana pong tutu, king kaya kaming pangataw, at pamidapat-dapat, ing bunga ni ting kaya kaming tapat, at pamakiramdam keka.
iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kilagyoning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Amen. Nating kong patagal pang announcement. Dakal salamat karing akayabe tamo po king programa ngayon pong episode tamo this afternoon. May kita mo pong pasibayo king tuto king Thursday ne po. At pasibayo po, antabayanan niya po ing misa this 5 p.m. ne po to be presided by Archbishop Florentino Labarias to commemorate po ining 450th anniversary ning arrival ning Christianity king lalawigang Kapampangan. I-Charles po ini mamon po kakayungan. Dakal po salamat at happy fiesta po karing king Good Shepherd Paris King Bulaon Resettlement po. Yes, and happy Mother's Mother's Day. Day. Okay, kaya Aha. pangyagan ng Happy Mother's Day, mother, no, we makarang love gabi, you. Ari. Na po. At milabas na naman po yung meto nga oras sa makabaldugan na kwentuhan. Dakal pong salamat king pamanantabayo po kay kami at mikitikit tamo pong pasibayo king daratang Webis next week na po. At ini po, iamong layo king lagyon na po ng Archdiocesan Commission on Biblical Apostolate. Mamun po at pasalamat. Ang gapo king tutuki. Ini po ing programang Usapang Biblia. God bless you.